Selamat malam lur, inilah suasana malam di tempatku nguli tak nyuting. Aku mambu wong bakar-bakar tibane ke lho ning kono kae nek wong bakar lho. Nah, inilah suasana malam di tempatku nguli. Iki mau aku jawaku arep ngindangi pakan manuk. Nah, kayak asape. Kayak mbake bakar kayak kalau asape. Kebul ya. Kebul kono. Asape kebul wis aku tak mudhuk sik arepe nganu ki lho ngecek pakan manuk Jawaku mengke iki suasana malam di tempatku nguli kene ngene iki lho iki mung tas gerimis lho lur gerimis sih nah lho bulane ketok bulane mendung tapi ki bulane lekas ketok dreaming ke lho ke bulane lho mendung lap no tapi bulane jebedus ya. Nah, rembulane indahnya rembulan gak patah indah tapi cuacanya mendung. Nah kayak sorone nek beneke kapal ya. Ya wes aku tak masuk dulu. Emang harus ngecek pakan manuk Jawaku. Isuk tinggal umek lali ra dipakan manuke. Oh, pakane entek lho. Moli. Nah, pakane kare titik. Nah. Salam sehat selalu buat semuanya. Semoga semuanya sehat selalu, rezekinya lancar, sehat jiwa dan raganya. Tak kasih makan ini dulu, nanti sudah mau malam mau tidur. Yes, Molly. Bye bye, Molly. Nah, tak pakanane dhisik manukku lur, manukku luwe lho.